Le preguntaron a la candidata presidencial de la oposición, Xóchitl Gálvez, si ella tuvo que ver con el descarrilamiento del Tren Maya. Esto contesta. ¿La están responsabilizando usted de, de esta falla en el tren? Esos seres estúpidos, porque yo qué tengo que ver en la falla si el presidente dice que supuestamente es un error humano. Es una obra que se hizo a la prisa, es una obra que se ha hecho sin los estándares de calidad y que puede tener más accidentes porque los mismos zampones que están metiendo balastro de mala calidad han dicho que si se descarrila ese será otro pedo.